Alright mga kaibigan, akyat kami ngayon sa Diros. Woo! Tulak ng bike. Guys, what's up? Let's bike for today. Nakatimponal t-shirt guys. So malakas hangin po dito mga kaibigan. Yan, tulak muna kami. So 2 hours, more than 2 hours na kami nagtutulak ng bike. Yeah! Let's go! What a view guys. What a view. Alright guys, made it to the Rose. This is the Rose. The Rose of Libongan. Nastag! Sama natin. Nakaabot na kita dari bay. Abot bay. Subida kayo. Abot bay oy, putsa. Mao na vitamins oh. Say di kaabot ana ipadulog na. Tuba! Ana. Tuba. Vitamins to guys, natural. From coconut tree. Reza me. Yeah boy, the Rose. I'm following your line bro. I'm trusting my life with you. This is so loose. Yeah mate. Yeah mate. Durabels mate. Grabe, saba ang ingay ng ano natin guys. Ingay ng headset natin. Oh my goodness mate. Let go of the brake mate. Woo! Let's go. Dito na stage 1. Dali! Waswas! Nice kawan! Tingnan! Naglamit na sa pizza! Hindi na minom! Oh. Oh la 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 la. I'm following your line. Yes mate. A little chicken. So meron po tayong magandang view sa ating kanan. Bangin. What a view. Ganda ng sunset dito ngayong araw. Then sa kaliwa, bundok din. Yay mate. Let's go mate. What a nice. Whoa! Awesome! Woo! Ah, la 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 la. Super loose. Wow! What a line, mate! Nice line. Sikadin mo, mate, sikad! Woo! Woo! Hola, mamma mia, mamma mia! Woo! Following Chansan the Scientist, Mr. 2.5. The mechanic. Woo! Wow! What a nice, what a line mate. Lagyan namin doon. Sikad! Momentum! Hindi pa yung line. Gahias ang gear. Oh my goodness. Gahias ang gear. Puta. Tuloy kong galina ron. Wow. Ganda, sarap ng hangin.
money. Gago, palit ko sa hangin. So yung hangin guys, napalit ko. Squeaky headset. Medyo ingay po yung headset natin. Woo! Oh, let's go, let's go, let's go. Go, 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 go. Go. Woo! Yeah, man. Let's go, man. Uy, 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 uy. All right. Ha? Gwapo ka dahil sa legs, oy. San? Gwapo? Gwapong rider. Saan na ang lingkod tindog? Wala na guys. Last pag na po guys. Boy, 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 boy. Boy. Yeah mate. Nice kawan mate. Woo. Yeah boy. Nakuan ko. Akong brake pad bago sa banti. Ay bago na. Layo kayo. Bigyan gamot. Mana to ako ang brake pa dili. Oh, layo kayo ba? Sakit kayo. Ano? Ito alin dala no? La, sakyanan. Ay, sakit kamot. Mo day nga magsakit ang kamot. Pero layo kayo. Gwapo din yung Lex. So, ano? Mo break na siya, mo break na siya. Brake naman. Gwapo siya.